ผู้ใดบ่เห็นคู่นี้โซล่าถือว่าพลาดใหญ่ที่สุด โดนๆ จึงมีที่หนึ่งเด้อพี่น้อง งัวเอกนี่บ่แม่นมีโซนตลอดเด้อ 4-5 เดือนมีที่หนึ่งเด้อ งัวเอกนะพี่น้อง สู้ๆ เด้อ บรามเด้อ บราม สู้ๆ บราม บราม สู้ๆ เบิ่งเด้อ สู้ๆ เด้อ บรามเด้อ เอา Tsis loj tsis me lawm, tus liab loj tsis qis taub xwb lawm. Saib seb lawv yuav tawm li cas lawm. Nyuj ej toj ej mas tseev yim kiag, tshee kawg. Ntsau xwb xwb lawm. Ntsau xwb xwb lawm. Ntsau xwb xwb lawm. Ab yau, ntsau xwb xwb. Npom Ram, es, Npom Ram es khab Npom Ram. Tseev yim kiag lawm. Rho kiag li no lawm. Nyob sab tom no kiag lawm. Nyuj ej toj ej lawm ces li no lawm. Yooj yim tiag tiag. Tsuaj Npom Ram tsuaj. Noj qab qab, noj qab qab, noj qab qab, noj qab qab. Qab tiag tiag, qab npaum nkaus pem thaj. Qab tiag tiag yam yij. Tsis yooj yim kiag. Muaj ej na npom thab mab ras phib noob ơi. Dej, hais vaj dees xab nab npeej dawb. Noj qab tiag tiag lauj. Noj qab tshaj plaws. Kim xab xab phib noob ơi. Man xub xub. Muaj laiv. Muaj ej na. Nyob ntawm koj tos lawv mam cab los xwb lauj. Yus tus tau piaj ces cia lawv zias los xwb lauj. Npom Ram npom thab mab ras phib noob. Xub yoj. Muaj ej. Txhob cab, txhob cab, yij lawv mam zias los. Tso lawv mam zias rau xwb, nws mam pais nws mam ua nws. Txhob. Npom Ram. Saib saib puas nrau li cas lawm na. Kuj yog Hmoob liab ntog kiag. Kav mab kav kom rub ceev ceev lauj. Bye bye. กรรมการตัดสิน กรรมการ Tsis ua li cas, tsis ua li cas. Zoo siab, zoo siab. Nws txheem tsis laib, txheem tsis laib lawm tsis ua cas. Hnub no muaj toj noj qab qab na. Tus me mlom nyob tim no ne. Ua tsaug no tus me mlom na. Koj pov hwm pov yawm peb muaj yeej lawm. Dai xeem lawm dawb. Dai kham npaum li na. Haib tiag tiag. Tsim nyog qhov peb toj qis qis na. Heev tiag tiag li tus npom dam no. Cov nyuj dog dig xwb ces kov tsis tau li na. Tsim nyog qhov tus nqi tsis siab tsis muag na. Lawv twb muab 200 lab lawm tsis muag na tus no. Yog ib tug nyuj ej tshaj plaws, nqi siab tshaj plaws nyob Xeev Khuam lawm. Tau xeeb kiag lauj, tau kham kiag lauj. Yij, koj laij los? Ib pliag mam nrhiav. Noj qab tiag tiag lauj. Xiab hnyav npaum no thiab li. Tsim nyog qhov tij Nyiaj Yeeb muab toj hnyav kawg nkaus. Peb cov tau nyiaj ces tij Nyiaj Yeeb ces yog ib tug qoos tshaj plaws na. Hnub no tij Nyiaj Yeeb toj qis kawg nkaus.